Sibai vek ule. Amasa in nau pangpual YouTube channel lo ngai tha a. Kan video te min ngai lot saka. Min lo thlir sak chintu te chunga lom thu kan soye. Ole tunchuma thon thu kan ngai thak haule tur chu. Lal fanu fel tak Eliza I chanchin ani do na ni. Eliza hi lal fanu fel le mel thatak ni in angil nei ema. Asam sen uk tlesiaw te chu a in me in anram mi puite pon an ngai na hle ani. Anram mi puite chinchang ngai vena lal in pon lama a chwa chang te hian mi puite chuan an lo lomin a ming lamin an lo awrwal dual thina. Hetianga awa chwa hian tum khat chu papakhat rethei mel tak puan engkeng hian lal fanu chu a lo tidinga. Eliza chuan enge ni ta ti in azota. Chu pa chuan lal fanu du tak thil pek chete pek che ka du ani. Puan ta chin ka ni a. Ni kum khan na taka dam lavin na reng ka thok thei lava. Ma se nang hian ka in enkol na sen saw mai ba ka na te min tho sak turin chanpui tu iron tira. Chu wangin ichunga ka lom zia entirnan thil pek chete pek che ka du ani ati a. Eliza chuan o animo ka she chuak le si e. Ilodam thale chu alom hle mai ati a. Chu pa chuan kalome lal fanu ati a. Athil ken puan rang ka chakronga che chu lal fanu an pe a. He puan ba hi silk manga siam ni in itan liaw liawa ka ta ani ti in a puan chu a pe a. Lal fanu Eliza chuan lom taka lo lafatin avan moi tak em kalom lutuk ti in lom thu ashila. Anram mi puiten lom thu soinana an thil pek thil te thamle hlulo tak po lal fanu hian lom takin adon sak jela. Anu le pa te ai a o zavin azai dam na le nil nei na pia lama midang te sha thiam na anga awang hian mi ngai nat ron a hlo hle ani. Hetia lal fanu Eliza in an lal ram mason zel dan tur ngai to a awa chwa hian a chetla vel chu doi thiam swal tak fanu pani Ebola le Dora ite chuan ngun takin an lo en thlarenga. Dorai chuan puan moi takan pe ani so anti a. A unaw nu Ebola chuan ngatinge mi puite hian an ngai nat pik em mishing der dep tak magic chungchang po shelo le doi takyal po siam thiam lo ani si a ati a. An pani chuan in en wangin Dorai chuan lal fanu ani wang chau son mi ngai nat a hlo ani so. Rang ka chak tam tak nein lal in rau pui taka a chenga mi in an tlon huam po hi a om thave ati a. Ebola chuan anun dan so kavan ut tak alo ti vele a. Chuti lai tak chuan an nu an hlau em doi thiam swal tak chu an bula aron in lar thuta. A fanu te chu thinrim tak hian aron hawa. Enge in lo ti a lak lo lutuk mai mom ril la khom turin katir chewa in hun lutak midang en thak nan in lo mang mai ani mo. Ebola zanria tur rong bol ingaya Dora nang pon doi siam na pindan ilatify zaw lo bok that chelutuk in mi zia hi kham to tak setani nitlak ma a in nate in zo fel man lo chuan pon khovota in mu ang ati a. Ti chuan a in ti pau zui le ngala. Anu kalbaw nu chuan Dora I chuan Ebola chu bia in kanu ne na chang hi chuan shemna le na taka in hau na bak kan dong ngai lo. Lal fanu Eliza so ente khovela mi puite hi akebula kun vekin an pathian ani ringot alom ati a. Ma se heng doi thiam pani te hian thil shat mai an nei vetlat. Eliza I an ram mi puiten an ngai nat na chan chu an hausak na le an lal in rau pui takte wang ni lavin aril ru a tha in a chung ril that na le midang te a mangai na chuan an ram mi puite ril ru a ne em zoka. A tul huna in pha hniamin a in ngai tloma a tul huna rau rel na khong takin a keng ko thina ni. Chung thil te chu heng doi thiam te hian an reng lavani.
Ni khat chu Eliza chu an ran ina kalin a sakor duat em dragonfly adam lo chu avatlo a sakor enkol tu pa hne na chuan voin enge a an ti in an zota sakor enkol tu pa chuan lal fanu ma ason chak via ve ni rei lo te hnuwa adam le mai ka be se ati a Eliza chuan a ipte atangin damdoi hi aron phor chuaka ran doctor khan he damdoi hi peturin minti a akena a kan hnoi sakange ati a sakor enkol tu pa chuan lal fanu ron kal ha kher ngai lavin damdoi lam tur chuan miron kau mai tur che lom ngatinge iron kal kher du ni ati a Eliza chuan dragonfly chunga ka chuan du apiangin abula hian karon kal thina ni lom ni chuwang chuan adam lopon karon kal thau tur ani don lom ni alo ti a sakor enkol tu pa chuan lal fanu iril ru hi avan thatak em katluk lo hle mai che ati a ti chuan lal fanu sakor bi dragonfly ke a chuan damdoi chu an hnoi ta a heti lai hian doi thiam nu chuan a fanu dora in soup asiam sak chu alo e ve mek boka soup an e cha chu ner nong nongin a thleng chu dokana a pai thruaya tui lo lutuk chi le bol lo dang te kha ka soi ang cha khan ipol lovem ni ati a dorai chuan anu chu a hlau em ani ti shat takin khurda tat chung hian ka thengil ka ti pal lutuk alo ti thwaya anu chuan that che si hai hot box si ka ne to tak zek che ani e naktu ka chau ka pum pui hi ti fayang che thleng te hi silin chhuat in notebook anga mei chem na te po so ti fai ve kang che I she thiamem ti in room zetin dorai chu amela chauka atang chuan chuak ngala dorai chuan a unau nu ibolai hne na chuan avan shom thin tak em ati a chap zoi zoya ibolai chuan a unau nu dar chu wanin trap su du tak tin a thei ang tokin alo hnem ve a dorai chuan lal fanu Eliza ni kavan chak tak em ati chuak phonga lal fanu fel tak ama mutu apiang te lim taka siam theizel kha a otle ani ibolai chuan dorai hne na chuan ente lal fanu wa changin lal ina ani na so chu sak dayang myang ati a dorai chuan ma se chung thilte kan ti don chuan doi chak tok kan mamo asin kanu chawin chung doi te chu asiam thiamani doi te kan dilani chuan min pek phal kher ka ring lo ati a ibolai chuan lungai su kanu ril ru hne dan te chu ka shelu tuk ringot ati a ti chuan an pahni in anu pindan lama an kalta a ibolai chuan anu hne na an ra manna te chu shilin kanu han ngai twa ve mate ifanu te zinga pakhat zok hi lal fanuwa kan chan thei chuan rang ka chak tam tak ol sam takin kan nei mai dona sin lal fanuwa changila chu kartin sa ip khat tran rang ka chak ka pichinang che ati a doi thiam nu chuan a fanu ibula thu soi chu ngun takin angai to a du amna chuan a chian ni ema wangin a fanu te chu pui atum ta a doi chak tak chu siamin a fanu te chu a pe a an ne na chuan he doi hi laula ka soi ang che in thil in ti don nia ati a uluk takin lal fanu Eliza laka doi man dan tur chu a shilta a atu ka lo thlen chuan u nau pani te chuan lal fanu chu lo chang ranin lal fanu Eliza le asipaiten ram hnuai an ron thlen cha chuan an ra man na chu angkal tlang pui ta a doi chu la chuakin akhu zam ngai chu lal fanu lama ibolai chuan a chema chu vele vai vutli na tak ron tho in akhu ke ma wangin lal fanu le sipaite chu tuma anin mu theilo chu ti lai tak chuan ibolai chuan lal fanu chu asakora tanga choi kangin amanta ani an kuta lal fanu an da hnu chuan doi chak tak anu in asiam sak nge chu an man a hun don ta nu ber chuan Eliza hne na chuan lal fanu Eliza chen na thar inei a hun to in ka sha ati a doi bol hlaute chopol pa in thu achama ram hnoi pilril taka vakwalin lal ina ile le thei to lawang achan chumo
ka fanu in email ang chia hi aputo donani ati a chung thute a soizo chuan a doi po a pe felta a ebolai chuan doi chu in du hle ma se dorai chuan loban khalin a in zo veka a chan chu lal fanu a chana anu ne na ta kalbau a chak em wangani doi tu ye in zo chuan dorai chu lal fanu Eliza I ang chia alo in thak danglama Eliza I dik tak nen chuan shan an har ta chal mai ebolai chuan chutia a unaw nu in a in tur a in khal chu a thin rim hle a Dora heng thil zong hi keima ngai twa chwa fikasin lal fanu a tang tur zok kani ati a Dorai chuan I ngai twa chwa po ani mai theye ma se doi kha ka in masa zok tlatani enta che lal fanu kani to hi ti in thiam lo na po nei mia lavin anuya anu chu enin Eliza hi engtin nge kan ti ta kang anti le a lal fanu Eliza chuan achunga thil thleng chu makhi ati a an nu fa chuan a enton sak mai ani nu ber chuan Eliza hi chu ngai to boi du su ram hnoya wak vain ani na a theinhil don ani mang an na le beidon na khura atluk lu hi ka du ber ani a amit tui atlaka mani in khongai na anei huna achunga an chia ka lo te hian kum khwa in an chen chilanga tu man he an chia hi an su theilawang chutianga thil akal lo ani hlau chuan thabia zana piangin he doi hi achak lo sot zelanga atopa re fekin ani na dik taka akir le theyang ati a chung thute an sha chuan lal fanu chuan kalungai love pathianin min vengin min enkol tlat dona lom alo ti ve a dorai chuan I a mai a tu po ram hnoya re takwak vain ani na theinghil bok sela re lo te a mani in khongai na ani ang alo ti a lal fanu Eliza I an ruk bau hun chung re lo te a chuan vai vut thlipui tle mek po alo re to a Dora ipon lal fanu Eliza I angin asakor apana engma thleng lo ang main achuang ngala ma se ran te hian mishing te na kan shat le mu theilo shat theina makteu an nei veklat sakor dragonfly a chuan achunga chuang chu ama dot tu api Eliza ani lauti a shetlat mai achunga chuang mek dorai chu thinthak tumin azwang vaka alim kwal pot poka dorai chu a trena sange mai min pui ra u he sakor hi a ani hi katla donania min pui vat ra u he sakor hi a that du lo chuan lalina tangin kapai chhuak ngal donani ati twara sipai hau tu te le sipai te chuan lal fanu fel le zaidam tak mi zia in thlak thut chu makti takin an en thapa an lal fanu sha thin Eliza tong kam man than ani lo ti po an shia ma se a mel le pian mang zonga lal fanu Eliza chu ani tlat boxi sipai pakhat chuan kan lal fanu khan asakor hi aduat a hetiang hian atingai lawang ati sapa ma se an ma ading chu lal fanu ani miawa wangin ngoi ringin dragonfly chu an vachel din saka dorai ne na chuan vai vuthli aron tle thuta wangin sakorin amizia athak thut ni in an soyani lalin an thlen nu pon lal fanu lema chang dorai thinrim chu alare theilawa achia hlote bula chuan kha sakor lak lo lutuk kha kanun na ala che palom ngatinge min enring ka kor abal vekhi in mulovem ne kor fai ron lafat ula ka inbol na tur tuilum siam ngal bok ro kal ngal ro anti twara chia hlote chuan anti tu te chu man mo takin anti soka lal fanu mi zia chu mak anti in ama ka chuan anni ho hi avin ngai reng lawa tuna taka athin che thar thut le abula umte avin twar chu mak anti hlom le a ti chuan hunte chu akal ve zela dorai chuan soisel tur anga in lung oin reng hi a mu zo lawa an chu pek te a eidu lo mai ba ka chia hlo hau chu a soisel renga pangpar moi taka an khoite chu potchuakin chhuata arap som veka
abul velami te chuan an lal fanu du tak nung chang in thlak thu tawang chuan an anuam lo hle a lalte nu pa chu shil du hle ma se shil sha dan tur an shemai lovani zana lo ni chuan dorai chu akhuma tui takin amu hila heti la hian atuk ver in honga zote runlutin ashama shama chu chuan amu hil lai chu ti har zokin a thingrim hle a ngoi ro tan ina ka khung mai tur che ania atia chu vele zote chu a hlau em anu a aron in ti changa dorai ne na chuan inu re thei tak laka hian zangai na chete tal lantir ve ta che karlia ron ho nge yang che thabial zan alo thleng dona lal fanu khan mang an na emo mani in khongai na ala nei lo mai ba ka amit tuipo ala thla ei lovani atia dorai chuan engtin nge chu tiangte a thlen thei zok alo ti fata anu chuan keipon ka she thiam bik lo ram hnoi pilril taka ama chawina oma ani na ashiat lo mai ba ka cho ei thur mu mal anei lo boka aril chamin a chawto tak setani ma se ngatinge alungai mia lo le ka she thiam bik lo ti in a magic bola laifanu eliza I ram hnuaya ama chawa akal rak lai chu a thlir ringa ni e doi thiam nu fa te hian eliza in mani in khongai na anei lo na chan le lungai na in atlak bak lo na chan an shekher lawang a chan chu mingil nei le zaidam midang te mangai na nga tak te hian thilti theina mak teu an nei tlatani an mani in twar don ma se midang te an chanpui hian limna na satak an chara chu limna chu engma in ati chethei lovani chu wang chu ania lalfanu eliza chu ama chawa a umpon a lim reng theina chan chu ni riltram hle ma se a eitur mu chun te chu ramsa riltram tak te nen anin semzela mi chunga that chwa reng thin te le midang te chanpui tura in ring mi te chu khwanu hian aveng himin thattakin a enkola lim taka omtirin malin a omtir ngai lovani lalfanu chu a chawtu em awangin lungpui chunga chuan a thutnoka kawan chaw tak em atia ma se ama a thingkung lian taka chuan sawa moi takin anron shama eliza chuan in ote chu avan moi tak em heram hnoi hi amoi tak setani vanram angmai alom ti in sawa tinen chuan anin fiama chawreng a shetolo lalina ve thung chuan dorai chuan lalfanu lema chanchu athiam lo kher mai eliza in atlere boma lungmoi tak ala khom te chu enin lalnu le lalpa hne na chuan he lungmoi lo se thi ngatinge ka boma hian a om atia lalnu chuan ingai na thin hle si a luibula I char ani kha ila sherengem ti in lo zot leta dorai chuan kangai na to lo ti in a pai zui ta ya hunte chu kal ve zelin dorai chu aswal tel tela lal ina om zong lalnu le lalpa te tiamin anwa in rin helna in ang khat zauta anbula cheng ve lalfanu ang tak chu lalfanu eliza I ani lauti an ring vek to a ti chuan lalte nu pa chu in siam sokin andal rama doi thiam thil ti theiber muturin an chuak ta a ani chuan thil omdan alo shilfia thei an ring ani lal chuan doi thiam pa an mu chuan mak ati hle a ane na chuan ilano pangle si a engtin nge doi chungchang I shat thei zok ti in ama a tlangwal mel thatak alamandara chu an zota alamandara chuan lalber no pangte ka ni lai tang to in doi chungchang hi chu ka zir to alom baka zirtir tu thatak takin min zirtir bokani in boy na po kalo shefe a lalfanu in angai nat em engthile motal min pek tur in nem atia lalnu chuan lungmoi hi ron la chuakin hei hi kanfanu eliza ta ani a rangka chakle atlereu dangte ain angai na bi kani atia alamandara chuan lungchu la in adoi tu ya chuan athlaka chu vele thil omdan a she thiam ta laltanu pa ne na chuan inbula cheng ve so lalfanu eliza I ani lo doi thiam ani so atia lal chuan mang ang tak hian
ani le ka fanu chu khonge a om he doi thiam nu hi kamantir don ani atia alamandara chuan kapu chutia ti kher angai lawang thabial nan ni thum cha om to a thabial zana doi thiam nu so ani na pa ngaya alet le don ani ma se chu chu karil ru ti ha ber tu chu ani atia lal chuan lau thong a engati mo atia alamandara chuan doi thiam nu ber hian man chwa an ni lo nan ti she ane karing lo tuna hian kan che rum chuan keini hawin kan en thareng ti an sia anga lal fanu hi ati nat ka hlawani ti hian lo nga kila ngoi rengin lo en thla ila anin rin lo lai takin kan man do na lom atia alamandara rin dan chu adik che ani doi thiam nu ber chu amang ang to hle a achan chu lal fanu elai zai chu mani in khongai na awangin ala trapmia lo ti chuan doi chak tak asiam le a magic bola chuan aleya thu chamin ilungai theilovin iril ru a that em awangin launa le mang an na in atlak bok theilo che a chu wangin I thinlung kha ka thlak don ani vura ka chantir don che I thinlung le taksa hlim taka omreng thin chu tuna hian vur khona lo changhal ro se tikhan kum khwa in ihlim thei to lawanga ka fanu po lal fanu ani reng to ang atia chung thu te a soizo fele lal fanu chu vur khona changin vur puk thuk taka thu ruk ngal ani a ma se an chevel zongjong hi alamandara lal nu le lal pa te chuan an lo thlir reng ti reng an shelo ti chuan thlabial zan ni a chuan alamandara chu ram hnoya kalin lal fanu chu azong ta a vur thlit le hum hnoya har sa takin lal fanu omna puk chu a thlenga kong har sa tak azo awangin puka thleng chuan zan ni to in thlapo a chuak trep to ani alamandara chuan a doi chak tak chu mangin lal fanu hual tu vur khon te chu tituin lal fanu chu a chan chuaka lal fanu chunga an chia doi thiam nu in a lo chu ama le a fanu te chunga a thlentir ve ngala vur khona changvekin puk thuk taka da ve ngal anni lal fanu chu alamandara chuan a chan chuak ta lal ina a hruai kir ngala lal te nu pa pon hlim takin an lo kwa chuk mai ani alamandara chu lal fanu ma a chingchi in akut an von saka khovel mun sang a kalin thil tam tak mu in kalo zir ve to a ma se hetiang hun har satak paltlang theinula hi nangma chau kala mu che ani iril ru thatna ngil nei na le midang te khongai na thinlung ine awangin khang doi chak tak te kha ine the ni lal fanu ka ngai sang le mai che ati a lal fanu pon lom thu alo shil ve fata hunte chu kal ve zelin lal fanu le alamandara te po an lo in zui ngun tial tiala anin ngai na in atopa phei chuan an lo in mangai ta hle ani ma se kan theng hil mia lo tur chu doi thiam te hi an chakin thil an ti thei em a vur khona an chang ren don nge an doi mangin vur pu ka tangin an ron tlan chhuakanga lal fanu eliza I an ron ti boy le don hunin ala shilang chu atopta